Tuh keluarnya Guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Dan di video kali ini saya dengan tukang pijat lagi ini bakalan banyak bikin konten dengan si ini karena bisa membantu meredakan dan batuk, menghilangkan batuk, sakit perut kemarin, cacingan bisa cacingan. Ya sama ini bakal banyak konten sama ini karena itu pijatnya udah profesional. Kita akan menghilangkan batuk sob. Kita mulai videonya. Ini cara menghilangkan batuk. Ilmu ya guys. Ilmu ya. Tingali. Tingali ya nanti kiki heula. Tukangan supaya kecil. Iya di belah dia tan. Oh guys tuh lihat. Tuh keluarnya guys, keluar dia. Peres guys, peres. Kan peres bahasa Indonesia tuh. Sakit tuh gitu. Sakit. Ya guys, batuknya itu sakit. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini guys. Jadi Itu kudu fresh kan dia. Ayo, kayaknya pijatnya. kudu mah fresh kan. Oh, harusnya aku press care guys. Oh iya mah daur deui ku minyak bensin aing mah tinggal diberi debus. Ih sakit guys. Nulain trik nulain. Nah kali lah. Kayaknya. Oke. Tuh. Tarik utah ya. Guys. Berdahaknya keluar. Dahaknya. Ih, gila setan ayo. Ya guys, benar guys, dahaknya keluar guys. Nah, kalau begitu dahaknya keluar. Nyeri ah. Nah, nyerinya. Siap. Nyeri ya. Nyeri ya. Nulain trik yang lain. Oh, itu bisa meledakkan batuk itu. Oh, lumayan. Oh, uratnya ke sini sah. Urat. Apa? Ini. Gimana? Ini. Nyali. Kanak. Guys, bener ya. Agak sakit dikit gitu ya. Si kuat mal diki dalam malaikat. Urat. Ji. Gua diciwit cewek kayaknya. Walikat. Angaranan gitu teh. Walikat. Ya, nanti kita bikin konten walikat tuh. Aing baik kayak mah buka puasa. Video ini. Lah. Tuh, langsung jauh. Sok balik ke dia biar kelihat ya. Tuh ininya biar kelihat. Ada kesan kudu diminyakeun deui. Oh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Deh. Tapi kana apa tago? Guys. Nyeri nyeri Nyeri. Iya, kanan. Nah, kanan. Nah, gitu. Tuh guys, batuk bedaknya hilang ya. Tuh, biasalah kalau batuk gini. Bentar. Belum batuk ya. Yes, bedaknya agak keluar. Nah itu deh kenapa
Tangis itu. Nggak sih mah nyeri ah. Nyarinya Guys, ini oke. Hasil ini. Tah gitu. Kimong cincau di dia mana? eta emang orang teh. Wah, Kawin kami bilang teh lah. sok dagang cincau. Bes namanya brek balik. Guys. Ini guys luar biasa ya pijatannya. Sangat ini udah mau malam guys ya. Ini jam 5. Jam setengah genap itu. Setengah 6. Jam setengah 6. Ya, guys. Habis Pijat waktunya. sekali lagi gak apa-apa. Ya, siap. Pijat apa ya? Nanti pikirin dulu. Yang bisa meredakan apa-apa gitu ya. Terima kasih yang sudah menonton video. Jangan lupa like, comment, and subscribe guys. Terima kasih. Assalamualaikum Dadah. warahmatullahi wabarakatuh.